Hello! Welcome to another video of Amigos Ingleses. Hoy vamos a mirar pronunciación y en concreto vamos a mirar los 3 sonidos del pasado en inglés. Porque en inglés cuando estamos hablando en el pasado usamos ed. Pero ed puede tener 3 sonidos distintos. El primer sonido es t. Por ejemplo, en el verbo watch, en el pasado dirías watched. Y el segundo sonido es d. Por ejemplo, en el verbo vivir, live, en el pasado dirías lived. Y el tercer sonido es id. Por ejemplo, con el verbo querer en inglés, want, en el pasado, wanted, wanted. Muy bien. ¿Y cómo dirías en el pasado el verbo trabajar? Work. Dirías worked. ¿Y esperar? Wait. Waited. Necesitar? Need. Needed. Reír? Laugh. Laughed. Mover? Move. Moved. Salir? Exit. Exited. Intentar? Try. Tried. Terminar? End. Ended. Jugar? Play. Played. Añadir? Add. Added. Lavar? Wash. Washed. Gustar? Like. Liked. Ayudar? Help. Helped. Odiar? Hate. Hated. Amar? Love. Loved. Llorar? Cry. Cried. Andar? Walk. Walked. Mentir? Lie. Lied. Entonces, ¿cuál pensáis que es la regla? ¿Cuál es la diferencia entre los verbos que hay en cada una de las 3 columnas? Sí. Pues en la primera columna todas las palabras acaban en un sonido sin voz, como ch, k, f, sh. Con estos sonidos no usas tu voz. Entonces el sonido del verbo en el pasado es t. Y en la segunda columna todas estas palabras acaban en un sonido con voz. Por ejemplo, v y y. Todas con voz. Entonces usamos d. Y en la tercera columna estas palabras acaban En T y D. muy bien. Entonces, después de t y d, usamos id. ¿Ok? Entonces, muy fácil, ¿no? Sí, muy fácil. Gracias, teacher. You're welcome. Bueno, vamos a practicar un poco, ¿no? Yeah. Muy bien. Let's see. Sí. Entonces, ayer por la noche vimos una película de Almodóvar. Ayer por la noche. Last night we watched an Almodovar film. Fue muy divertido, nos reímos mucho. It was very funny. We laughed
a lot. Yo viví en España durante unos años y me encantó. I lived in Spain for 3 years and I loved it. Philip me ayudó a encontrar trabajo. Philip helped me find work. Nos quedamos durante unos meses con la familia de Philip en el campo. We stayed with Philip's family Durante unos meses en el campo. For a few months in the countryside. Okay. Nos mudamos a una casa en Cambridge. We moved to a house in Cambridge. Y acabamos quedándonos aquí casi 3 años. And we ended up staying here for 3 years. Queríamos volver a España, pero ahora es muy difícil. We wanted to go back to Spain, but now it's very difficult. Entonces hemos decidido quedarnos aquí un poco más y a lo mejor en un año ir a otro país. So we have decided to stay another year and maybe in the future we'll go back to Spain. Is that what it was? Somewhere else. Somewhere else. Muy bien, entonces esperamos que hayamos ayudado un poco con tu inglés y no olvidéis que tenemos muchas cosas en nuestra página web para ayudaros más con el inglés. All right. See you in the next video. See you in the next video. Bye. Bye.